Mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan, i ja pa pe kita ringan, bage pe kam perpulungen Tuhan si i bas jabu, si genduari enggo ersikap kita guna mengketi perpulungen jabu-jabuta i bas wari enda. Jadi mari perpulungen Tuhan ersikap kita, janah ope lenga si benaken, mari ras kita lebe rende muji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 1 ayat 1 seh 2, O Dibata si Mulia. O Dibata si mulia, si ngerajai doni e, kasa kai kin masap ia, rang Bapa la bene. Asumen kelewet kami, la erbage susah rang. Bapa si naruhken kami, tangkap matawari terang. I bas dalin ni Dibata, i bas perbahanenNa, tangkas ukur, tangkas kata, la kap lit pandangenNa. Tabeh pagi ia bangku, sinik nari aku pe, kuterapi kerajanku, Tuhan si Metesa e. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata i bas perpulungenta berngi enda, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan Dibata Bapa kami, si tetap nemani kegeluhen kami seh i bas wari enda mejuah-juah sehat-sehat kami. Maka bujur kataken kami, Tuhan, i bas wari enda pe berngi enda, banci denga ka kami ngikuti perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi enda. Mari Tuhan pasu-pasuNdu kami kerina, terlebih anak-anak Tuhan, perpulungen Tuhan, i bas jabuna sekalak-sekalak si enggo sikap guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas berngi enda. Kam Tuhan si ngajari kemahenNdu pe si nuriken kataNdu, janah Kam si ngajari pe perpulungenNdu si megiken kataNdu, maka banci ras-ras kami ngaloken ras ngelakoken kataNdu i bas kerina kegeluhen kami. Ngeranalah Kam Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu, i bas gelar AnakNdu Jesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan perpulungenta i bas wari enda, i bas berngi enda ibuat i bas kitab Masmur 8 ayat 4 seh ayat 9. Kata Dibata, "Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si tamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu. Kerina itamakenNdu ku tapak-tapak nahena, biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, bage pe perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni." Seh jenda kerna Kata Dibata. Jadi, tema man banta i bas perpulungen jabu-jabuta wari enda, Dibata mereken kemulian ras kehamaten man manusia. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, perpulungen ni Tuhan, adi sieteh janah enggo sieteh bahwa Dibata si nepa manusia sebagai makhluk tinepa si paling sempurna, bage pe sangat luar biasa. Tapi engkai kapndu nterem kalak si la menyadari? Manusia tidak menyadari bahwa Manusia diciptakan Tuhan sangat sempurna, paling sempurna di antara ciptaan Tuhan yang lainnya. I bas kinilasadaren e, maka labo heran kita nterem kalak si la menyadarisa, janah la kita heran nterem manusia mengisi wari-warina dengan asal-asalan. Sembrono ate-atena saja. Bage pe banyak manusia yang diliputi ketidakpuasan, ketakutan, kebiaren, bage pe murah putus asa. Bahkan megati siidah, erkite-kiteken la ietehna bahwa kita sudah diberikan Tuhan kemuliaan ras kehamaten. Erkiteken tekanan hidup, kiniseran nggeluh, la sitik manusia mengakhiri hidupnya, bunuh diri, ntah pe ndelis. Ambil jalan pintas, konsumsi narkoba, free sex, ras kegeluhen si la ngena ate Tuhan. Adi sinenda i bas Kata Dibata bahan perpulungen jabu-jabuta i bas wari enda, harusnya manusia banci meteh kecibalna alu payo erkiteken i bas dirina ibereken Dibata pemeteh ras kepentaren. Ibereken Dibata kemulian ras kehagaan. Ras kehagaan, e me si gelari tempas Dibata. Adi sinenda ikatakenna i bas Masmur enda, kai kin manusia e maka ingetndu ia? Manusia kap ngenca ia, engkai maka ipekena-kenandu ka ia? Ibahanndu ia teruhen asangken kam ngenca, itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Ya. Jadi, ibereken Dibata kemulian ras kehagaan, e me si gelari tempas Dibata. Maka bas Masmur 8 enda e me sada ende-enden guna nehken pujin kemulian man Tuhan si nepa langit ras doni, ras kerina isina, khususna erkiteken perbahanen Tuhan man manusia, perbahanen Tuhan i bas nepa manusia. Jadi kecibal manusia tangkas ituriken i bas Masmur enda maka teruhen asangken Dibata. Ya. Ayat 6 ndai ikataken, teruhen asangken Dibata, teruhen asangken kam ngenca, itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Ikataken i jenda teruhen asangken Dibata bahwa manusia e merentah kerina tinepa Dibata. Ganjangen asangken tinepa Dibata si deban, e me biri-biri, lembu, rubia-rubia, si meliar, perik-perik dingen nurung-nurung bage pe kerina si nggeluh i lawit. Ayat 7 seh 9 ndai ituriken i jenda. Jadi, kecibal manusia enda Dibata si ngaturkenca, e me bekas perbahanen ras pemere Dibata man manusia. Ibereken Dibata kemulian ras kehamaten. I bas manusia lit kuasa guna ngaturken tinepa Dibata, e me kemulian ras kehamaten si ibereken Dibata man manusia selaku tempas Dibata. Perbahanen ras pemere Dibata enda ialoken manusia erdandanken Dibata nepa manusia sentudu ras tempasna. Jadi manusia me ipake Dibata guna jadi aronna i bas doni enda guna engkuasai ras pekena-kena tinepa si debanna. Sue ras bahan perpulungenta i bas minggu enda si berhubungen denga ras konfesi GBKP kerna manusia. Adi bas konfesi GBKP bab 4 pe ituriken kerna manusia. E me, kami tek maka jelma, manusia, e me tinepa segambar ras Dibata, dilaki ras diberu si seri hakna, erpalasken Kejadian 1 ayat 26 seh 27. Jelma ntah pe manusia iperlengkapi Dibata alu pemeteh ras kepentaren, bage pe imahkotai alu kemulian ras kuasa, erpalasken Masmur 8 ayat 6 seh 7. Manusia itepa i bas kinisadan kula, kesah ras tendi si arus iasuhi guna pemuliaken Dibata. I bas manusia lit sura-sura si bebas i bas ngaloken pemere Dibata. Jelma manusia ndabuh ku bas dosa erkiteken la patuh man Dibata, seri atena ia ras Dibata. I bas erdosa jelma manusia la lit ukurna ras la lit gegehna jumpai Dibata. E maka manusia jadi imbang Dibata si metunggung ndatken ukumen rasa lalap. E si tersuratken i bas konfesi GBKP kerna manusia. Jadi, bagem kapndu mehergana manusia si itepa Dibata, segambar ras Dibata, iberekenNa, imahkotaina alu kemulian ras kuasa. Kai ertina e man banta perpulungen Tuhan? Erpalasken kata Dibata sekalenda. Mabai kita perpulungen Tuhan haruslah i bas bage muliana kita, janah ibereken Tuhan kehamaten man banta guna mengusahai pekena-kena, ganjangen kita asangken tinepa-tinepa Dibata si debanna, harusna mabai kita manusia njaga si kerina. Adi kita itepa Dibata, segambar, igelari tempas Dibata, segambar dengan Dibata, harusna kita manusia mewarisi sifat-sifat Dibata, ntah pe karakter Dibata. Mengasihi, mengampuni, erbahan si mehuli, dem alu kekelengen. Bage me seharusna kita manusia si enggo ibereken Dibata kemulian ras kehamaten man manusia. Uga kin sifat-sifat Tuhan, biak-biak Dibata harusna min lit i bas kita, semaka teridah kemulian ras kehamaten e lit i bas kita si enggo ibereken Dibata sebagai kita anak-anak Tuhan. Janah mabai kita pe i bas tahun enda, uga kita tetap nginget sebagai tinepa Dibata si enggo bereken kemulian ras kehamaten, nggeluhlah kita pentar ndalanken perentah ras peraten Dibata. Janah sijaga pe tinepa Dibata si deban. La ngenca kita ngukurken dirita sendiri, la ngenca keriahenta siukurken, bage pe kepentingan pribadita sendiri siukurken, tapi uga kita banci pe pekena-kena tinepa Dibata si deban. Ya. Sipake e guna kiniulin kegeluhenta, bage pe kesusurenta. Janah tinepa Dibata si deban e pe jadi teman man banta. E ngataken kita njaga kemulian ras kehamaten si enggo ibereken Dibata man banta. Jadi mari keleng ateta kerna dirinta, bas tengah-tengah jabuta pe harus tetap sijaga kemulian ras kehamaten si ibereken Dibata man banta. Ape kapndu i bas masa-masa pandemi bagenda si langa sieteh katawari dungna. Sirgan kita bas tengah-tengah jabu, bapa, nande, anak-anak. Tetaplah hidup saling mengasihi, saling menguatkan. Adi kin lit merawa, mis saling ingetken bahwa adi perbapande merawa tina man ndehara, mis kataken pernanden, "Pa, sabar, kam lit bas tempas Dibata." Bage mis kataken semakana ketika perbulangen e itehna bapa, tehna, "Oh, tempas Dibata kap aku." Lanai tina merawa. Rikut pe mungkin pernanden, kita pernanden, adi merepet ateta rusur, ntah mejungun ateta, merawa ateta rusur, mari mis inget, lit kap bas aku tempas Dibata. Enggo bereken Dibata kap kemulian man bangku. Maka kujaga e, kukelengi perbulangen anak-anakku, kukelengi keluargaku, semaka teridah kemulian ras kehamaten lit tetap i bas kita. Jadi ola sia-siaken e, pake e guna jadi pasu-pasu man kalak si deban, rikut pe man tinepa Dibata si deban. Semaka teridah bahwa sebagai manusia si tepa Dibata, ganjangen kita asangken tinepa Dibata si deban, teruhen asangken Dibata, mabai kita nggeluh tetap i bas si ngena ate Tuhan. Amin. Seh jenda kerna bahan perpulungen jabu-jabuta. Mari bengket kita ku bas diskusi, ntah pe sharing i bas tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak, lit dua kerna bahan perpulungenta. Turiken erti teruhen asangken Dibata dingen jadi raja nandangi tinepa Dibata si deban. Turiken erti teruhen asangken Dibata dingen jadi raja nandangi tinepa Dibata si deban. I bas ayat 6 ndai ikataken, "Ibahanndu ia teruhen asangken kam ngenca, itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten." Si ertina, i bas kita enggo itepa Dibata teruhen asangken Dibata dingen jadi raja merentah kerina tinepa Dibata, bahwa kita ganjangen asangken tinepa Dibata si deban. E me biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik, dingen nurung-nurung bage pe kerina si nggeluh i lawit. Ayat 7 seh 9, ya. Jadi, e ngatakensa, em ertina kita teruhen asangken Dibata, bahwa kita punya kemulian, kehamaten si banci ngkuasai tenepa Dibata si deban si teruhun asangken kita. Kita me si ngaturken Dibata si deban e. E makana, tenepa Dibata si deban e harus ipakeken kita manusia guna kiniulin, guna kesejahteraan geluhta. Jadi ola sia-siaken, ola sicedahken tenepa Dibata si enggo berekenNa man banta. Erkiteken kita ibereken Dibata kemulian, kehamaten, teruhun asangken Dibata ngenca guna pekena-kena tinepa Dibata si debanna. E maka si peduaken, daptarkenlah perbahanen si perlu silakoken jadi tanda kita njaga kemulian ras kehamaten si enggo ibereken Dibata man banta manusia. Ya. Daptarkenlah perbahanen si perlu silakoken jadi tanda kita njaga kemulian ras kehamaten si enggo ibereken Dibata man banta manusia. Pertama lebe, nggeluhlah kita alu pentar. Nggeluh kita pentar, dalanken perentah ras peraten Dibata. E pertama, karena kita diberikan akal dan pikiran. Jadi orang yang punya akal dan pikiran harus hidup pentar. Dalanken perentah Tuhan, erkemalangen man Tuhan, ietehna nggeluh apa yang baik dan yang tidak baik dalam kehidupannya. E lebe si pemena. E maka si peduaken, tetaplah sijaga tinepa Dibata si deban. Tetap sijaga tinepa Dibata si deban. Sebab kai si ibereken Tuhan man banta, tinepa Dibata si deban e pe, e ibereken Dibata man banta guna jadi teman man banta, guna kesejahteraan kita, guna kiniulinta, e makana sijaga, sipekena-kena tinepa Dibata si deban. Semaka alu si e, i bas kita njaga, sipekena-kena, tetap mehuli, maka banci sipakeken tetap guna kiniulin geluhta dingen tetap jadi teman man banta. E si perlu man banta, i bas kita ncidahken tanda-tanda kita menjaga kemulian ras kehamaten si enggo ibereken Dibata man banta. Sikelengi kai si enggo ibereken Tuhan man banta, semaka e banci maba si mehuli ka man banta. Jadi enda banci sikuturiken man banta kerna bahan diskusita i bas perpulungen jabu-jabuta i bas wari enda. E makana diskusita enggo dung, mari sipesikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipuji Tuhan ras kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 262, ayat 1 ras ayat si peempatken, doni enda seulina ras kita rende. Rehken bujur dage bana, arah kerina dampar kuta. Mari bengket ka kita ku bas pertoton syapaatta ras persembahen pengataken bujurta ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa kami si masu-masu kerina kegeluhen kami. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas pekena-kenandu kegeluhen kami seh i bas wari enda. Amin gia erbage-bage si man bentasen kami, megati lit la bagi ukur, bage pe lit ka keriahen ukur, lit ka pinakit, lit ka pe kesusahen, bage pe kesehaten si bekendu man kami. Tapi igejapken kami Kam kap Dibata kami, si nemani, si nampati kami seh i bas wari enda. Rikut pe si enggo masu-masu kerina kegeluhen ras pendahin pencarin kami. Maka sada bagin si libas kami, Tuhan, iendesken kami Kam man gerejandu. Kam Bapa si masu-masu persembahen pengataken bujur enda, segala banci ipakeken guna pebelangken Berita Si Meriah ras encukupen kerina si perluken i bas tengah-tengah gereja, Tuhan. Bage pe si tading i bas perpulungenndu Kam si masu-masu, gelah banci ipakekenna, ikelolana keuangen alu payo, maka la pernah kekurangen perpulungenndu i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe ertoto kami, Tuhan, i jenda secara khusus, gelah kerina manusia ngasup ngergai kegeluhen si ibereken Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe kerina ngawan ni perpulungen gelah tetap ngasup mpermuliaken Dibata i bas kerina kegeluhenna, maka teridah kami enda tempas Dibata. Lit tempas Dibata i bas kami, maka kemulian ras kehamaten si iberekenndu man kami teridah arah kegeluhen kami si tep-tep wari, arah perbahanen kami, pengerana kami, bage pe perukuren kami, Tuhan. Lit kap kemulian ras kehamaten si teridah i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe tetap ngasup kami ngkelengi tempa Dibata si deban, guna kiniulin kegeluhen kami. Tuhanlah si masu-masu kami, pengasup kami ndalanken katandu e. Bage pe Tuhan ertoto kami, gelah Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami, Bapa, bangsa ras negara kami enda. Mari Tuhan sampati bangsa ras negara kami guna banci ras-ras kami memutusken mata rantai virus corona enda. Maka banci Tuhan kami nggeluh alu mehuli la lit i bas kebiaren, tapi banci ras-ras kami nggeluhken kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. Perekonomian kami pe banci erulina, rikut pe Tuhan usaha-usaha kami pe banci mulihken erdalan alu lancar. Tuhan si masu-masu i bas kerina si lakoken bangsa ras negara kami enda. Tuhan si masu-masu pe, kami kerina perpulungenndu tetap mejuah-juah sehat-sehat i bas kerina kegeluhen kami. Bujur Tuhan, iendesken kami kegeluhen kami, jabu perpulungenndu i bas kerina kegeluhenna, tetaplah Tuhan si masu-masu. Sebab reh kami bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Mari ras-ras ka kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen jabu-jabuta enggo dung, mejuah-juah man banta perpulungen kerina, janah salam sehat man banta, tetap kita nggeluhken kegeluhenta bagi si ngena ate Tuhan, janah tetap siikuti protokol kesehatan, maka banci denga ka kita i bas minggu si reh, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabuta. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.